Arnar Júlíusson GKG 500 í heildina og það nokkuð gott. Já, það var svolítið bras í gær en það kom í dag og kom með gott skor í hús. Hvað var þetta, hvað eins og maður spyr svona, var þetta svona solid golfhjóður? Já, já, mjög solid. Það var bara einn svona skítabóki eins og maður segir og annar óþara döbbul á níundu en annars var þetta bara mjög solid. Hvernig finnst þér svona að vera að glíma við í aðasjöllinu? Hann er nokkuð strembinn á köflum. Hann erfiður á teyg og sérstaklega í innaugum. Svo bara, maður þarf bara að hitta nokkuð góð bútt og þá kemur með gott skór. En það líkilega að koma sér í góða stöðu eftir uppásöki. Ertu alltaf með dræfirinn á lofti eða? Ég held ég sé mig kannski fjóra eða fimm dræfira, flesta á par fimm hólunum. Og svona sáttu við flatirnar að eiga við þær? Já, ég held að það bara geti ekki orðið betri, þannig þar eru bara eins og eru. Hvernig leggst þetta í því, líklega í fórustu? Bara mjög vel, ég held að það verður brókislega gaman næstu tvo daga. Þú ert náttúrulega búin að vera að bíða eftir þessum tilli. Já, mjög stókislega gaman að spila á hans velli og búin að vera að bíða lengi eftir þessu. Hvernig sumar búið að vera hér? Bara mjög fínt. Ég búin að ná fínum niðurstöðum og spila vel. Og þannig að hvernig svona leikplanið næstu tvo daga? Bara sama. Hitta braut og svo grín og reyna að setja bútti á hann í. Bara einfalt. Takk fyrir og gangi vel. Takk.